हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हेमंत दी सोशल इंजीनियर आशा करुच्ची आपने भल थे बर्तमान चलतु आम आज गोटे इम्पोर्टेंट विषय जहाँकि इंडियास G20 प्रेसिडेंसी विषय आलोचना करवा जहाँ सेंट्रल बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन समस्त एफिलिएटेड हेड ऑफ दी CBSE स्कूल एफिलिएटेड स्कूल को जारी करिछि G20 प्रेसिडेंसी विषय रे किछि धारणा देवाई तो ये विषय चलतु आम डिस्कसन करवा। As you may be aware, India has assumed the presidency of G20 on December 1st 2020 for the 1 year term जेहेतु इंडिया गोटे वर्ष ପାଇଁ G20 ର ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ହେଇଛି ସେଥିପାଇଁ ଏହି ଲେଟର ଜାରି କରାଯାଇଛି। In this regard, the logo and the theme for India's presidency 2020 were launched by Honorable President। ଏହି ବର୍ଷ ପାଇଁ ଲୋଗୋ ଏବଂ ଥିମ୍ ମଧ୍ୟ ଇସ୍ୟୁ କରାଯାଇଛି ଏବଂ ଏ ବ୍ରିଫ୍ ରାଇଟ୍ ଅଫ୍ ଆବାଉଟ୍ ଇଣ୍ଡିଆ G20 ପ୍ରେସିଡେନ୍ସି ଏନକ୍ଲୋଜ୍ ଏଠାରେ ଡିଟେଲ୍ ଦିଆଯାଇଛି ତାହା ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। G20 ପ୍ରେସିଡେନ୍ସିର ଯେଉଁ ଡିଟେଲ୍ସ ତାହା ବିଷୟରେ ଆମେ ଜାଣିବା କ'ଣ G20ର ତା'ର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଏମ୍ ଅବଜେକ୍ଟିଭ୍ ମିଶନ୍ ଭିଜନ୍ କ'ଣ ଡିଟେଲ୍ ଆମେ ଜାଣିବା। To mark this occasion of India taking over as G20 presidency for the first time, the children may be educated about G20 and India's presidency of the multilateral forum। ଯେହେତୁ G20 ଗୋଟିଏ ହେଉଛି ମଲ୍ଟିଲେଟରାଲ୍ ଫୋରମ୍ ଏହି ବିଷୟରେ ସମସ୍ତ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଜାଣିଥିବା କଥା ଏବଂ ଏଇ ଯେଉଁ ମଲ୍ଟିଲେଟରାଲ୍ ଯେଉଁ ବହୁବିଧୀୟ ଯେଉଁ ଚୁକ୍ତି କରାଯାଇଛି G20 ଗ୍ରୁପ୍ ଅଫ୍ 20 ତାହା କ'ଣ ଅଛି ଇନିସିଏଟିଭ୍ କ'ଣ ନିଏ and the main aim of this initiative is to disseminate the information as widely as possible especially to the younger audiences। ଯେଉଁମାନେ ଯୁବକ ଅଛନ୍ତି ଭାରତର ଯେହେତୁ ଜିଓଗ୍ରାଫିକାଲ୍ ଡିଭିଡେଣ୍ଡ ବା ଡେମୋଗ୍ରାଫିକ୍ ଡିଭିଡେଣ୍ଡ ଯେଉଁ କୁହାଯାଉଛି ସେ ଡେମୋଗ୍ରାଫିକ୍ ଡିଭିଡେଣ୍ଡ ଆମେ ପାଇବାକୁ ହେଲେ ଏହି ଗ୍ରୁପ୍ ଅଫ୍ 20 ଯେଉଁ ପ୍ରେସିଡେନ୍ସି ମିଳିଛି ତ ଏହି ଇନଫର୍ମେସନ୍ ସମସ୍ତ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିବା କଥା ଏବଂ ସ୍କୁଲ ହେଡ୍ସ ମେ ଏଜୁକେଟ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟସ୍ about G20 and India's presidency of this multilateral forum। A brief pamphlet prepared in Hindi and English that G20 secretariat may be either read out to students in school assemblies। ତ ପାମ୍ପଲେଟ୍ ଏଠାରେ ମଧ୍ୟ ଦିଆହେଇଛି ତ ଆମେ ସେହି ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ମୁଁ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନଙ୍କୁ କ୍ଲାସରୁମ୍ ମଧ୍ୟ କହିଥିଲି। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠାରେ ତାହାକୁ ମୁଁ ଏଠାରେ ୟୁଟ୍ୟୁବରେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିଦେଉଛି କାହିଁକିନା ଯେତେବେଳେ ଚାହିଁବ ତୁମେମାନେ ସମସ୍ତେ ଦେଖିପାରିବ ତା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ସମସ୍ତ ଯେଉଁମାନେ ଅଛନ୍ତି ୟୁଟ୍ୟୁବରେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବେ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ଦେଖିପାରିବେ। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ବିନା ଡିଲେ କରି ଆମେ ଦେଖିବା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଏଠାରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଲେଟର ଜାରି କରାହେଇଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ବ୍ରିଫ୍ ଅନ୍ ଇଣ୍ଡିଆ G20 ପ୍ରେସିଡେନ୍ସି। ତ ପ୍ରଥମେ ଜାଣିବା G20 କ'ଣ What is G20? G20 or group of 20 is an intergovernmental forum of the world's major developed and developing economies। ତ ଏଠାରେ ଦେଖନ୍ତୁ G20 ହେଉଛି ଡେଭଲପ୍ କଣ୍ଟ୍ରି ଏବଂ ଡେଭଲପିଂ କଣ୍ଟ୍ରିକୁ ନେଇ ଗୋଟିଏ ଫୋରମ୍ ଗୋଟିଏ ମଲ୍ଟିଲେଟରାଲ୍ ଫୋରମ୍। ଇଟ୍ କମ୍ପ୍ରାଇଜେସ୍ 19 କଣ୍ଟ୍ରିଜ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠାରେ ସେ 90 କଣ୍ଟ୍ରିଜ ନାଁ ଦିଆହେଇଛି ଆର୍ଜେଣ୍ଟିନା ଅଷ୍ଟ୍ରେଲିଆ ବ୍ରାଜିଲ କାନାଡ଼ା ଚାଇନା ଫ୍ରାନ୍ସ ଜର୍ମାନୀ ଇଣ୍ଡିଆ ଇଣ୍ଡୋନେସିଆ ଇଟାଲୀ ଜାପାନ ରିପବ୍ଲିକ୍ ଅଫ୍ କୋରିଆ ମେକ୍ସିକୋ ରୁଷିଆ ସାଉଦି ଆରେବିଆ ସାଉଥ୍ ଆଫ୍ରିକା ତୁର୍କୀ UK USA ଆଉ ଶେଷରେ ଗୋଟେ ୟୁନିଅନ୍ ୟୁରୋପିଆନ୍ ୟୁନିଅନ୍ ଯେଉଁଥିରେ କି 37ଟି କଣ୍ଟ୍ରି ଅଛି ତା'ର ସଦସ୍ୟ। ତ ହିସାବରେ ଗ୍ରୁପ୍ 20 କରାଯାଇଛି ୟୁରୋପିଆନ୍ ୟୁନିଅନ୍ ହିସାବରେ 20 କରାଯାଇଛି। ତାପରେ ଏଥିର ମୁଖ୍ୟ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କ'ଣ ଦେଖିବା ଏହାର ମୁଖ୍ୟ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କଲେକ୍ଟିଭଲି ଦ G20 accounts for 85% of the global GDP and 75% of the international trade and 2/3 of the world population making it the premier forum for international economic cooperation। and G20 presidency is annual and held on rotation by the member country। ତ ଏହା ଆନ୍ୟୁଆଲ୍ ହିସାବରେ ଏହା ରୋଟେସନ୍ ହିସାବରେ G20 ପ୍ରେସିଡେନ୍ସି ମିଳିଥାଏ। ଏ ବର୍ଷ ପାଲି ପଡ଼ିଛି ଇଣ୍ଡିଆର ଏବଂ ଇଣ୍ଡିଆ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇ 2022ରୁ 23 ଗୋଟିଏ ବର୍ଷ ପାଇଁ ସେ ପ୍ରେସିଡେନ୍ସି ରହିବ। and the last few presidency of G20 have been Turkey 2015 China 2016 Germany 17 Argentina 2018 Japan 2019 Saudi Arabia 2020 followed by Italy 2021 and Indonesia 2022 ଏବଂ ଇଣ୍ଡିଆ ଯାହା 2022 ଯେହେତୁ ସେ ପ୍ରେସିଡେନ୍ସି ପାଇଛି 2023 ପାଇଁ ସେ ଗୋଟେ ବର୍ଷ ରହିବ G20ର ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ। ଏବଂ ଏଠାରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଇଣ୍ଡିଆ G20 ପ୍ରେସିଡେନ୍ସି ଇଣ୍ଡିଆ ଇଜ୍ କରେଣ୍ଟଲି ପାର୍ଟ ଅଫ୍ ଦ G20 TRICA current previous and incoming G20 presidencies and comprising Indonesia Italy and India। India will assume the rotating presidency of G20 from 1st December 2022 to 30 November 2023। Honorable PM launched a logo and theme for India's G20 presidency on 8 November
2022 these are follows ତ ଏଠାରେ ଦେଖନ୍ତୁ ରୋଟେଟିଂ ବେସିରେ ଇଣ୍ଡୋନେସିଆ ଇଟାଲୀ ଏବଂ ଇଣ୍ଡିଆ ସେମାନେ ପ୍ରେସିଡେନ୍ସି କରିବେ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖନ୍ତୁ ଭାରତର ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମାନ୍ୟବର ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ନରେନ୍ଦ୍ର ଦାମୋଦାସ ମୋଦି ସେ ଲୋଗୋ ଏବଂ ଥିମ୍ ଏଠାରେ ଇନୋଗ୍ରେଟ୍ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ଏହା 8 ନଭେମ୍ବର 2022ରେ କରାଯାଇଛି। ଏହା ହେଉଛି ସେହି ଲୋଗୋ G20 ଲୋଗୋ ଏବଂ ଏହା ପୃଥିବୀର ଭାରତ 2023 ଇଣ୍ଡିଆ ଲେଖା ହେଇଛି ଏବଂ ଏମିତି ବସୁଧୈବମ୍ କୁଟୁମ୍ବକମ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଲେଖା ହେଇଛି। ହୋଲ୍ ୱାର୍ଲ୍ଡ ଇଜ୍ ଏ ଫ୍ୟାମିଲି ଏବଂ ୱାନ୍ ଆର୍ଥ ଏ ଯେଉଁ ଟେଗଲାଇନ୍ ଅଛି ଯେଉଁ ଥିମ୍ ଅଛି ୱାନ୍ ଆର୍ଥ ୱାନ୍ ଫ୍ୟାମିଲି ୱାନ୍ ଫ୍ୟୁଚର୍ ୱାନ୍ ଆର୍ଥ ୱାନ୍ ଫ୍ୟାମିଲି ୱାନ୍ ଫ୍ୟୁଚର୍। ତ G20 logo draw inspiration from the vibrant colors of India ନ୍ୟାସନାଲ୍ ଫ୍ଲାଗ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ନ୍ୟାସନାଲ୍ ଫ୍ଲାଗ୍ର 3ଟି କଲର୍ ଅଛି and saffron white and green and blue and in it juxtaposes planet earth with the lotus ଦେଖନ୍ତୁ juxtaposes କରାହେଇଛି ଲୋଟସ୍ ଯେଉଁ ପଦ୍ମ ଫୁଲ ଅଛି and India's national flower that reflects growth amid challenges। ତ ଏହା ମାନେ ଯେକୌଣସି ମାନେ ପଙ୍କରୁ ଯେଉଁ ପଦ୍ମ ଫୁଟେ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ସେମିତି ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜେସ୍ ବା ଆହ୍ୱାନରୁ କେମିତି ଆମେ ସମାଧାନ ପାଇପାରିବା ତାହାକୁ ଏଠାରେ ରିଫ୍ଲେକ୍ଟ କରାଯାଇଛି ଏହି ଲୋଗୋ ମାଧ୍ୟମରେ। and the theme for India G20 presidency ବସୁଧୈବ କୁଟୁମ୍ବକମ୍ or one earth one family one future ଏହାକୁ ଥିମ୍ ରଖାଯାଇଛି। ଏହା ହେଉଛି ବହୁତ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ and is drawn from the ancient Sanskrit text of the Maha Upanishad। essentially the theme affirms the value of life human animal planet and microorganism and their interconnectedness on the planet earth। next ଦେଖିବା the logo and the theme together convey a powerful message of India G20 presidency which is of striving for just and equitable growth। ତ ସବୁବେଳେ ଦେଖାଯାଇଛି କେମିତି ଜଷ୍ଟ ଏବଂ ଇକ୍ୱିଟେବୁଲ୍ ନ୍ୟାୟୋଚିତ ଏବଂ ଯେଉଁ ସମାନ ହିସାବରେ କେମିତି ଗ୍ରୋଥ୍ ହେଇପାରିବ ତାହାକୁ ରଖାଯାଇଛି। as you navigate through these turbulent times in a sustainable holistic responsible and inclusive manner and they represent a uniquely in the approach to our G20 presidency। ତ ଆମେ କିଭଳି ସଷ୍ଟେନେବୁଲ୍ ୱେରେ ଡେଭଲପ୍ ହୋଇପାରିବ ହୋଲିଷ୍ଟିକ୍ ୱେରେ ଡେଭଲପ୍ ହୋଇପାରିବ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେଟେଡ୍ ୱେରେ ରେସ୍ପନ୍ସିବୁଲ୍ ୱେରେ ଡେଭଲପ୍ ହୋଇପାରିବ ତାହାକୁ ଦେଖାଯାଇଛି। ୱାର୍କିଂ ଅଫ୍ G20 କ'ଣ ଦେଖନ୍ତୁ କ'ଣ କାମ କରିଥାଏ କାମ କ'ଣ ତ G20 କନସିଷ୍ଟ ଅଫ୍ 2 parallel tracks ଦ ଫାଇନାନ୍ସ ଟ୍ରାକ୍ ଆଣ୍ଡ ଦ ସେର୍ପା ଟ୍ରାକ୍। ଦୁଇଟି ଟ୍ରାକ୍ ଅଛି ଗୋଟେ ହେଉଛି ଫାଇନାନ୍ସ ଟ୍ରାକ୍ ଅଛି ଆଉ ଗୋଟେ ହେଉଛି ସେର୍ପା ଟ୍ରାକ୍ ଅଛି। ଦ ଫାଇନାନ୍ସ ମିନିଷ୍ଟର୍ସ ଆଣ୍ଡ ଦ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ବ୍ୟାଙ୍କ ଗଭର୍ଣ୍ଣର୍ସ ଲିଡ୍ ଦ ଫାଇନାନ୍ସ ଟ୍ରାକ୍। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟା ସବୁବେଳେ ଏକ୍ଜାମ୍ ମାନଙ୍କୁ ଆସେ ଯାହା ବି ଏକ୍ଜାମ୍ ଦିଆଯାଇଛି ତାହା ମଧ୍ୟ ଆସେ ଫାଇନାନ୍ସ ମିନିଷ୍ଟର୍ସ ଏବଂ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଗଭର୍ଣ୍ଣର୍ସ ଏବଂ ଫାଇନାନ୍ସ ଟ୍ରାକ୍ ହ୍ୱାଇଲ୍ ସେର୍ପା ଟ୍ରାକ୍ ଲିଡ୍ ଦି ସେର୍ପା the Sherpas lead the Sherpa track and G20 process from the Sherpa side is coordinated by the Sherpa of the member countries who are personal emissaries of the leaders ମାନେ ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ଭାବରେ ସେମାନେ ଜଣେ ଜଣେ ଦୂତ ହିସାବରେ କାମ କରିଥାନ୍ତି ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦେଶରୁ and finance track is led by finance ministers and central governors of the country within the two tracks there are thematically oriented working group in which representative from the relevant ministers of the member as well as from the invited guest countries and various international organizations also participate in this finance track and Sherpa track। The finance track is mainly led by finance ministers and the working groups meet regularly throughout the term of presidency। The finance ମିନିଷ୍ଟରଙ୍କ ତତ୍ତ୍ୱାବଧାନରେ ଫାଇନାନ୍ସ ଯେଉଁ ଗ୍ରୁପ୍ ରହିଥାଏ ୱାର୍କିଂ ଗ୍ରୁପ୍ ସେମାନେ ସବୁବେଳେ କାମ କରିଥାନ୍ତି and the Sherpas oversee negotiation over the course of the year discussing agenda item for the summit and coordinated the substantiative work of the G20। ତ ସେର୍ପା କେଉଁ କାମ ହେଲା କୋର୍ଡ଼ିନେଟ୍ କରିବାଟା ସବୁ ଦେଶକୁ ସେଇ କାମ କରିଥାନ୍ତି। in addition there are engagement group which bring together civil societies parliamentarians think tanks women youth labor business and researchers of the G20 countries and the G20 currently comprises କ'ଣ କ'ଣ ଅଛି ଦେଖିବା G20 କାହାକୁ ନେଇ ଅଛି the finance track with 8 work team global macroeconomic policies infrastructure finance international financial architecture sustainable finance financial inclusion health finance international taxation and financial sectors reform। ଆଉ ସେର୍ପା ଟ୍ରାକ୍ରେ ଦେଖନ୍ତୁ 13 ୱାର୍କିଂ ଗ୍ରୁପ୍ ଅଛି ଫାଇନାନ୍ସ ଟ୍ରାକ୍ରେ 8ଟି ୱାର୍କିଂ ଗ୍ରୁପ୍ ଅଛି ଏବଂ ସେର୍ପା ଟ୍ରାକ୍ରେ 13ଟି ୱାର୍କ ଗ୍ରୁପ୍ ଅଛି ଆଣ୍ଟି କରପ୍ସନ୍ ଏଗ୍ରିକଲଚର କଲଚର
development, digital economy, employment, empowerment, climate, education, energy transition, health, trade and investment, tourism, disaster risk, resilience and reductions proposed by India. And 11 engagement groups of private sector, civil society ଆଉ ଯେଉଁ 11ଟି engagement group ରହିଥାନ୍ତି ସେମାନେ ହେଲେ ବିଜନେସ୍ 20, ସିଭିଲ୍ 20, ଲେବର 20, ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟ 20, ସାଇନ୍ସ 20, ସୁପ୍ରିମ ଅଡିଟ୍ ଇନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନ୍ 20, ଥିଙ୍କ ଟ୍ୟାଙ୍କ 20, ଅର୍ବାନ୍ 20, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ 20, ୟୁଥ୍ 20, ଷ୍ଟାର୍ଟଅପ୍ 20 ଏଭଳି ଭାବରେ ପ୍ରପୋଜ୍ ବାଇ ଇଣ୍ଡିଆ ଏହାକୁ ପ୍ରପୋଜ୍ କରିଛି 11ଟି ଏନଗେଜମେଣ୍ଟ ଗ୍ରୁପ୍ ରହିବେ। ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଇନଭାଇଟିସ୍ of international organizations and guest countries. In addition to G20 members, there has been a tradition of G20 presidency inviting some guest countries and the international organizations and its G20 meeting and summit. Accordingly, in addition to the regular international organization, United Nations and International Monetary Fund, World Bank, World Health Organization, World Trade Organization, International Labour Organization, FSB and OECD, and chairs of regional organization AU, AUDA, NFPAD, ASEAN. India as G20 presidency will inviting Bangladesh, Egypt, Mauritius, Netherlands, Nigeria, Oman, Singapore, Spain and UAE as guest countries as well as ISA International Solar Alliance ଯାହା ଭାରତ ନେତୃତ୍ୱ ନେଉଛି, ଫ୍ରାନ୍ସ ମଧ୍ୟ ନେତୃତ୍ୱ ନେଉଛି, CDRI Coalition for Disaster Resilience Infrastructure, ADB, Asian Development Bank as guest of international organization. G20 meetings କେଉଁ ଜାଗାରେ ହେବ ଦେଖନ୍ତୁ, more than 200 G20 meeting will be held at locations across the country during the India presidency period, and G20 summit will be held in New Delhi on 9-10 September 2023. ତ 200ଟି ଜାଗାରେ, ଭାରତର 200ଟି ଜାଗାରେ ହେବ, ଯାହାକି ଆମ ଓଡ଼ିଶାର କୋଣାର୍କରେ ହେବ ବୋଲି ପ୍ରପୋଜାଲ୍ ଦିଆଯାଇଛି। ତ ଏହାଦେହରେ ଦେଖନ୍ତୁ ତା ଲୋଗୋ ଏଠାରେ ଦିଆହେଇଛି ଏବଂ ହିନ୍ଦୀରେ ମଧ୍ୟ ଏଠାରେ ଯେଉଁ ପମ୍ପଲେଟ୍ ସେୟାର କରାଯାଇଛି। क्या आप जानते हैं, देखो एठारे दिया है जस्ट G20 समूह 19 देशों और यूरोपियन यूनियन से मिलकर बना है। इसमें सम्मिलित 19 देश अर्जेंटीना, जो ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, कनाडा, चीन, फ्रांस, जर्मनी, भारत, इंडोनेशिया, इटाली, जापान, मेक्सिको, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम्स और संयुक्त राज्य अमेरिका है। देखो द्वितीय दिया है जो G20 सदस्य देश दुनिया की 2/3 जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं। G20 ऐसे देशों का समूह है जिनका आर्थिक सामर्थ्य विश्व में की 85% सफल घरेलू उत्पाद GDP का प्रतिनिधित्व करता है। G20 के सदस्य देश विश्व के 75% व्यापार का भी प्रतिनिधित्व करते हैं। G20 एजेंडा 2 चैनलों ट्रैक द्वारा संचालित होते हैं, जिसमें फाइनेंस एवं शेरपा ट्रैक शामिल है। और G20 का कोई स्थायी अध्यक्ष नहीं है, बल्कि उसकी अध्यक्षता की जिम्मेदारी हर साल अलग अलग सदस्य देशों की मिलती रहती है। भारत पहली बार 1 दिसंबर 2022 टू 30 नवंबर 2023 के लिए G20 की अध्यक्षता संभालेगा। देखंतु यह भल भाव देखंतु भारत पहली बार 1 दिसंबर 2022 30 नवंबर 2023 के लिए G20 की अध्यक्षता संभालेगा। एंड यही सब G20 की अध्यक्षता के दौरान देश भर में 200 से अधिक बैठकें होंगे। एंड G20 सम्मेलन नई दिल्ली में होगा और इसमें दुनिया भर के नेता शामिल होंगे। भारत G20 की बैठक में से शिखर सम्मेलन के लिए बांग्लादेश, मिस्र, मॉरिशस, नेदरलैंड्स, नाइजीरिया, ओमान, सिंगापुर, स्पेन और संयुक्त अरब अमीरात को अतिथि देशों के तौर पर आमंत्रित करेगा। भारत की G20 अध्यक्षता के लोगों में राष्ट्रीय फूल कमल के ऊपर पृथ्वी को दर्शाया गया है, जो प्रकृति के साथ सद्भाव में रहने का प्रतीक है। भारत की G20 अध्यक्षता का विषय थीम वसुधैव कुटुंबकम यानी एक पृथ्वी एक कुटुंब एक भविष्य है, जो कि महाउपनिषद से लिया गया है। G20 की अध्यक्षता भारत के अमृतकाल की शुरुआत का प्रतीक है। यह अमृतकाल जहाँ बजेट उपस्थापन करते फाइनान्स मिनिस्टर्स निर्मला सीतारमण, जहाँकि 2075 साल होची
ପଞ୍ଚସ୍ତରରୁ 100 ବର୍ଷ ଭିତରେ ଯେହେତୁ ଭାରତ ସ୍ୱାଧୀନତା ଯେଉଁ फेज अच्छी सही फेज को एठारे अमृतकाल कुहाଯାଇଛି। तो 75 वर्ष वर्षगांठ से शुरू होकर आज़ादी के 100वें वर्ष तक की 25 साल की अवधि है। तो तापर इंग्लिश रे एठे देखंतु मु धीरे धीरे शेयर कर दूची। तापर इंग्लिश रे दिया है, हिंदी रे इंग्लिश रे पाम्पलेट दिया है। तो यह समस्ते जानिबा उचित। थैंक यू। तो एभली अपडेशन पाइबा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करते, लाइक करते, शेयर करते। धन्यवाद।